Waya gwiciria riri ni rimwe ria matura maria mari icagi-ini hihi kundu ta Murang'one kana Nyandarua. No itikie kana urege guku ni mucii munene wa Nairobi mwena wa Kariubangi South kuria aikari maraikara mutondo-ini uyu wa mai mathuku kuumana na barabara guthuka makiuga ni mariganeire. Ari waratani uguo hana thaici ndi murito thaici ona inginyiteka ingikorwo ndi na ihinda irito ra ndiremakira muno tondu ona ndie ingiumiria ati haria barabara no ngoro ni ndiraigua ndina kieha kinene muno. Tunakula matope Kariubangi South, tunaishi matope, tunaamka matope, na ujumbe huu ungeweza kuwafikia hata wale viongozi ambao wanaongoza Kariubangi South na wale ambao wamesimamia Kariobangi na Embakasi West, haswa kabisa kwa mheshimiwa George Theuri na yule MCA wa hapa ambaye anaitwa Mbatia. Tafadhali angalieni barabara chinzi tunavyokaa. Woyo uria mari naguo ni uria maundu meguikara wona mbura ya muniko iritanyitwo kura yaura makiuga mari na hahu kuona miberethi ya mai ma giko ni rikitie guturika. No uria bara ici cihana no ngirora ta haria hahana mai andu mationa gwa kugera. Riu tubindagwo twoe iciko ta ici nigetha twambiririe kuruta mai nigetha customer nacio ciambiririe kuona gwa kuhitukira. Ahuri biashara nao no hathara maratara kuona gutire muguri uretikira gutokoyania ndoro eno agithie kugura na aria moka makeinuka matekuroreka ni imeni cia ndoro. Nie ndita wa mbere ri nie ni ngwite kuguruta guku na guku ni guoko gwakwa ndiragwire haria rwango nguite mwana amodie mona ndagureka geno athete na thina muingi muno akasoma ciuga hau na kengiura kahu ukora mahua no ni ndagira mutu maingire mutu ni thiini tu. Andu matindaga na gambu tondu riu ona ngigithie gicagi gietu ikaraga Nairobi ri na urokira rucini ugathie wira-ini gwaku na gambuti ri na ti ati ni mugunda urathie ni nduka-ini urathie urauma nyumba ugathie nduka-ini no ni gambuti urekira. Kwa ihinda riri guoya niguo wihurite guku mwena wa Kariubangi South kuona riu ndoro eno ikirie kuingiha na riu turorete kimera kia mbura nene aikaria guku makiuria thirikari itike bweno amu mangetheirwo ni ugwati munene. Andu ni Akameme TV kuma guku mwena wa Kariubangi South mucii munene wa Nairobi jitagwo Njenga Wambui.